Cara bukanya gimana, Jak? Ini mau ngasih info aja, kalau mau buka bumper BMW 320i, bautnya ada di sini nih. Pakai baut 8. Oh, situ. Ini baut, ini atas baut bintang, ini baut 8 nih. Oh, 8 ya. Yang di kanan kirinya ada 2 dia. Oh, baut 8. Jadi, dia bracketnya nyatu sama bumpernya tuh. Oh iya iya. 1 2. Ini samping-samping sama bawah buat 8 semua. Oh iya. Di sini ada cantolan di tengahnya ya, Jak nih. Cantolan 2 nih. Sama ini. Tarik, tinggal diangkat aja, tarik. Oh, berarti setelah buka baut dikodok dari dalam ya? Ya, di sini. Dari luar ya? Dari depan ditarik. Di sini. Oh gitu ya. Ini yang pin plastiknya nggak usah dibuka. Dia baut 8 aja. Baut 8 semua. Sampingnya juga tuh baut 8. Ya, Jak. Udah. Ini nanti setelah diboxy, dicat dasar, cat jadi baru di clean. Tadi udah dicat jadi, tinggal di clear ya Pak sekarang ya Pak ya? Iya, karena kan ntar nunggu kering dulu, tembak lagi. Nyangkut nih sama ini kiri kanan, depannya di belakang. Di catnya biar nggak kena sensornya nih, jadi sensornya tuh dicopot, jadi ngecatnya biar lebih maksimal aja. Kelihatan kan? Iya, emang Kelihatan tuh. sensor udah dicopotin, semua udah dicopotin baru dicat. Proses clear lah. Udah tinggal proses clear ntar. Bermahal. Clear pertama yang semua udah dicopot-copotin, jadi biar hasilnya lebih maksimal. Nyari apa, Jak? Jak lagi nyari. Ini sama kayak masang bracket ini, jadi semakin dikencengin makin rapet dia. Oh gitu ya. Jadi Dia bautnya ke atas.
Ini kalau mobil Oropa itu gini nih, semakin dikencengin semakin naik ke atas. Kenapa? Ini lagi proses pemasangan. Sehabis dicat ya.